Utu bhai toh kobiraj ase, aro utu ama ke gallbladder te stone thaka toh olai dia ase, aro tai bimar simar sob ke sai, aro kidney stone khan bi tai inia olai de. Hello everyone, sob ke welcome kuri ase. Aji la video toh ekdam important video ekta ase. Etu specially bimar manu khan karne etu video toh banai ase. Toh bhai toh tai 17 years old ase, aro tai bi Ishwar la gift ekta, healing gift ekta pa manu ekta ase. Toh tai utu manu bishi ke heal kuri na tai para sai na aji tak ahi ase. Utu para tai ke olop help kuribo, tai ke bi olop help kuribo, aro dusra manu, bimar manu khan ke hoile bi tahan ke bi help kuribo ena bhabna kura para etu video toh banai ase. Etu para bhai ke ami question khan hudibo tai ke, etu kina kina jai ase. To apni kiman jun ke etia bimar kiman jun ke sai na ahi ase? Moi sa toh manu enia moi sai kena enia bera bi nohoi, hoile bi manu khan enia dukh di kena nohole bimar hoi kena enika aha toh moi para eni prarthana loi kena Isor la naam te prarthana loi kena sai ase. Aro enika dukh sukh manu sob ahe, hoile bi moi sa toh enika sa toh sai kena aha toh manu ekta toh bishi dukh pai kena tai Satan laga atma bia ghusi kena ama baba bishi dukh pai kena tai enia dukh pai na ahishe, hoile bi Isor la naam te prarthana loi kena sa toh etu Isor para pari kena tai khan bi bhal hoi kena ama baba bishi kandi kena mon eni khushi ekta pai kena tai khan bi jaishe. Hoile bi etu bishi manu khan enika ahishe, hoile bi manu khan ke sa toh kunuba khan toh stone enika kidney te thaki kena nohole eni tita te thaki kena tai khan bishi dukh pai kena hospital te jabole napari kena enika dukh pai thaka moi logot te osor te ahi kena moi para sai kena aro prarthana loi di kena moi pherai di kena ena modot kuri dishe. Aji tak manu khan moi sa manu khan sob toh aji tak bhal hoishe de ena moi ke koi ase. Aro moi para bi Isor ke thanks de ena koi di ase. Aro apni kiman jun ke etia tak kiman jun ke sai na ase? Kiman jun? Moi para sa toh sima manu khan toh 110 nisna toh saishe. Aro Ao, Chang, Konyak, Phom aro etu mix kuri kena toh moi bhabana toh 300 nisna toh sai kena thakibo. Hoile bi aji tak etu khan para manu khan toh ekdam bhal hoishe de koi nai ahi ase. Acha, to etia moikhan sob hunishe. To bhai to tai Dimapur, Kohima sob te berai thake. To hoile bi manu bishi bhag najani na ase tai ke. Hoile bi tai etia koa nishina, like, sema manu khan ki sabi 110 inia to tai exact nohoi, hoile bi tai inia approximately 110 inia ke saishe na koa ase. Aro utui nohoi, hoile bi tai dusra manu chat ke sa to over 300 inia ke sai na ase na koi. To utu la bi sob bi positive response dikhi ase. To tai ke bi call kura na, "Bhal hoise de," ena koa la bishi ase. Bosti te bi bishi ahi thaki manu. Aro tai etia koa nishina intestine ke, intestine problem thaka, nohole to ini kidney problem thaka, kidney te stone thaka, nohole to aro ki, gallbladder utu te stone thaka, nohole to aro utu nohoi na ini boyfriend girlfriend hoile bi etu ki ki problem thaka, aro ini bacha nabuki na chetnam nohoi na conceive nohoi na thaka, etu khan sob ke tai etu khan sob ke sai ase ena koa ase. To moi etia kobole mon ja to utu video para tai ke olop help kuri dibo moikhan bi. Tai la gift ekta to utu dunia te tai bi utilize kuribo nishina, tai bi etu under pillow te narakhi na tai bi etu Ishwar la naam ucha kuri na tai etu gift to loi jabo karne moikhan help kuri dibo. Aro tai ke hoile bi dunia te etu gift to, healing gift etu pa to, etu ke dangor eku nai. Manu muribole thaka etu bachai dia to, etu to help hoile bi etu dunia te sabse dangor help to etu ase. Etu pra moi kobole mon jai to, tai ke kali bosor hoile bi, kun kun hoile bi tai ke matile bi, moikhan hoile bi, tai ke token morom kura pra, aya thanks de ena koina, moikhan bi tai ke bi token to dibole, etu to bishi right ase. Kile mane kunba to lakhs, 10, 20 lakhs, nohole to crore jabole la bi tai kunba ke to bachai di. Nohole to bimar doctor, nurse khan pra nudure na thaka bi tai pra jani kena kunba to bhal kuri de. Enia la ase to moikhan tai ke bi ki help kuribole, kurile bhal hobo. Etu pra moikhan sob bi apni khan suggestion thakise koile to comment section te apni khan likhibi, tai ke kina help kuribo, tai kina kurina promote kuribo, tai la life bi, lifestyle apni khan ke janai di ase. Thank you.